Nyob zoo na, nyob zoo ib tsoom phooj ywg ib tsoom saib tag nrho nyob hauv lub qab ntuj no na. Nag hmo tau hnov ib qho xov xwm tsis zoo kiag hais tias Covid los txog peb lub zos no lawm, ces ntshai kawg nkaus li na. Tsis paub tias hnub twg Covid mam li dua. Hnub no kuv tuaj kho kuv cov nam zaub, kuv yuav tseb zaub tau noj. Tam sim no ces hauv peb lub zos Loob Xas no ces Covid los txog na. Xyov peb twb tiv Covid tas los tsis paub li thiab na. Rau qhov tias nyuam qhuav nag hmo xwb ces tseem tsis tau paub li, rau qhov tias hnub vas thib 17 ntawd ces, 17 ntawd ces muaj ib tug tub hluas Hmoob nyob rau nram lub zos Thab Ntis ces nyob ze ze ntawm peb no thiab xwb, nrad li ob plaub tsib lam nrad xwb na ces no nws txawm, nws yawm txiv tuag ces nws txawm los koom lawv lub ntees tuag ces nws ces yog tus es los nram lawv lub zos, lawv lub es hoo ngas as pis laus es yog lub es kis kab mob ntau tshaj plaws nyob rau nram Vias Cas na. Nws ces yog tus ntawd kiag ntag na, lub nyob rau lub hoo ngas ntawd kiag ces nws los ces nws kuj tsis paub tias nws kis kab mob thiab no ces nws txawm los ces nws pais, nws los nws yawm txiv lub ntees tag ces no nws twb txham txham lawm, ib ob hnub ntawd os nws twb txham txham lawm ces no nws los lub ntees tag ces nws tseem, no raws li kuv paub me ntsis ces nws tseem los mus nrog nws ib tug phooj ywg mus noj mus haus rau ub rau no thiab los mus pw tim lub zos Nab Khuis tim tau ob peb hmo thiab ces nws mam li mus rau nram Vias Cas lawm, nws caij tsheb cav los xwb ces no nws mam li mus rau nram Vias lawm ces hnub vas thib 20 ces lawv kuj pom hais tias nws muaj kab mob 19 lawm no na. Ces xyov nws twb coj mus kis rau qhov txhia qhov chaw tag li lawm ces ntawm lub ntees tuag ntawd ces lawv muaj ob lub ntees sib laug liag ces tib co Hmoob Lauj, tib co Hmoob tseem ceeb tshaj plaws ces yog cov kwv tij Hmoob Lauj, rau qhov tias tus xiam ntawd ces yog Hmoob Lauj na, ces nws tus xeeb ntxwv ntawd mas tsis yog Hmoob Lauj, tab sis mas nws yog Hmoob Vwj, tab sis mas nws los ntawm lub ntees Hmoob Lauj ntawd ces neeg coob coob sib nphoo ntxuas ces tam sim no ces ho muaj ib lub ntees ib tug niam phauj Hmoob Lauj nyob pem Loob Xas no xiam thiab ces sib laug liag thiab xwb ces cov Hmoob Lauj nyob nram lub ntees nrad los koom pem no thiab lauj, ces Hmoob qhov txhia qhov chaw tuaj thiab lauj no ces ua yuv nag hmo kiag ces lawv hais tias tus ntawd los koom lub ntees ntawd ces nws twb muaj kab mob 19 tawm phom npuaj lawm no ces hauv lub ntees hauv muaj neeg sib nphoo ntxuas, lub ntees hauv ces muaj cov neeg es phua phas nrog tus raug kab mob no tuaj rau hauv lub ntees hauv thiab no ces lawv cia li ne npab, lawv cia li los ceeb kiag hais tias hauv lub ngas no nej lub tsev txias no muaj ib tug kis kab mob 19 tuaj nyob sib xyaw nrog nej lawm no ces ua yau neeg cia li tawg tag ces tsis muaj leej twg mus nrog lawv zais qauv li lauj, neeg khiav tag li ces peb ces peb yeej tsis tau mus koom lawv thiab os, tab sis mas peb kuj muaj cov dab laug cov phib noob uas peb cov txheeb ze uas mus koom lawv lub ntees ntawd thiab na, ces peb thiaj li uas ntshai tshaj plaws li thiab na. Tam sim no ces kuv tab tom ua cov qhiav no, ib pliag kuv yuav mus de tauj dub thiab kuv yuav mus nrhiav qij nrhiav dos, nrhiav khawb qhau, txij tooj puaj yam. Ab laiv npaj na yuav khawb ib qho qhau na, qhau thiab qhiav txij tooj puaj yam los rhaub rau peb cov niam tub txiv tub haus rhaub ntshawb thiab. Xav hais tias yog yooj yim li no siab xav no ces yuav ntshawb thiab no, tab sis mas muaj muaj me nyuam yaus thiab ntshe me nyuam yaus tsis kam ntshawb los ua cas li lauj. Ces tam sim no ces kab mob phem tag nrho rau hauv peb lub Loob Xas no li lawm ces tsis tau paub hais tias no leej twg leej twg kis leej twg leej twg mob li na. Tiv tas tam sim no mus txog 14 hnub tom ntej no seb leej twg ho mob leej twg ho tsis mob li cas xwb lauj. Tam sim no ces peb lub zos no ces cov niag mob thiab cov niag tsis mob ces sib nphoo ntxuas tsis paub li na, rau qhov tias tus mob ntawd nws los koom lawv lub ntees ob lub ntees no ces neeg sib nphoo ntxuas coob li coob, neeg tuaj deb li deb, qhov txhia qhov chaw tuaj mus loom 52 qhov txhia qhov chaw ua yuav tag nrho cov neeg sib paub nyob deb nyob ze los tuaj koom ces xyov li lauj, sib kis kab mob mus li cas li lauj. Ces tam sim no ces neeg sib hem thiab ho muaj tseeb thiab ces neeg sib ntshai kawg nkaus li lawm ces nyias yeej meem tiv thaiv nyias tus kheej na. Ces kuv cog tau ib co qhiav no ces kuv yuav muab cov qhiav no thiab kuv yuav mus de maj naus maj naus nyob ntawm peb tag tsev ntawd muaj ib tsob, yog mus de maj naus coj los ntshawb peb pab niam tub, coj los rhaub peb pab niam tub haus. Ub, tam sim no ces kab mob los kiag ntawm peb xub ntiag kiag li lawm, tsis yog deb deb li na, nyob kiag ntawm peb xub ntiag lawm xwb ces ntshai tshaj plaws li. Yus tsis tau mus los yus cov neeg mus mus thiab ces tsis paub hais tias leej twg yog tus nyob ze tus ntawd li ces sib nphoo ntxuas xwb ces yog ib qho ceeb thiab ntshai tshaj plaws li na tam sim no. Peb lub zos no ces tsis paub tias koj mob kuv mob li rau qhov tias sib nphoo ntxuas xwb lauj. Tam sim no ces neeg ces tawg tag li, cov tuaj koom lawv ob lub ntees no ces ntshai tas li, tsis paub xyov phom yuav tawm li cas li na. Ces peb ces ntshai kawg nkaus li, tab tom npaj qhiav npaj tshuaj yuav coj los mus ntshawb kuv tsev neeg ntag na. Tam sim no ces npaj tshuaj haus xwb, ntshai tshaj plaws li, vim tias yus muaj me nyuam thiab ces ntshai. Yog hais tias yus niag laus xwb ces yus txawj haus tshuaj yus txawj ntshawb tshuaj ces tsis tshua ntshai thiab, tab sis mas muaj cov niag me me ob peb xyoos ntawd ces lawv tsis txawj haus tshuaj tsis txawj ntshawb tshuaj ces ub, ntshai kawg nkaus na. Tam sim no ces npaj tej niag qhiav no ces yuav coj mus ntshawb rhaub haus, haus kua qhiav xyaw maj naus, so so haus dej so so lawm xwb. Kuv yuav pais khawb qhaus thiab, tab tom kuv cog lawm qhaus ncig vaj ncig tsev ntau ntau thiab ces kuv yuav pais khawb qhaus. Lawv hais tias muab qhaus muab qhiav muab tauj dub, ua li cas los ua li no na kuv kuj tsis paub thiab. Peb mas yav tas los mas kab mob kuj nyob deb deb peb thiab ces peb kuj ntshai thiab los ho tsis tshua ntshai heev, tab sis tam sim no ces los txog kiag peb lub zos no ces ib ob kis lus mev tod kiag xwb ces ua yuav ntshai tshaj plaws li. Cov qhiav no yog cov kuv npaj coj mus es rhaub rau es peb pab niam tub haus, rhaub qhiav kub lug so so haus, yog tiag tiag mas rhaub ntshawb. Ub, ntshai kawg nkaus li, khawb qhaus thiab. Qhaus nyob qhov twg qhaus nyob tod. Tsaib no ces kuv cog lawm qhaus no ntau hauv vaj loog no thiab ces kuv cog lawm qhaus pawg lug tod. Tsis muaj qhaus liab ces siv cov qhaus dawb no los tau ib yam. Tsob no yog qhaus thiab, tsob no kuj yog qhaus thiab. Yeej meem khawb yeej meem tiv thaiv na, yus tsis thaiv yus tsev neeg, yus tus kheej. Ub, tam sim no ces txaus ntshai kawg nkaus li na. Ces kuv tham tham pem li no xwb es kuv yuav mus npaj tshuaj thiab. Es mam li sib ntsib dua na ib tsoom phooj ywg na, yog hais tias nej muaj tus tshuaj kho kab mob li cas no los ho qhia qhia los rau peb thiab na. Tam sim no ces txog kiag peb lub zos ces peb ces ntshai tshaj plaws li tsis paub ua li cas li na. Es mam sib ntsib dua.